nuestros vecinos, nuestros compañeros de trabajo, los jefes, los dueños de negocio. Grandes y chicos, poderosos, libres y esclavos, todos te necesitamos, oh Cristo de la gloria. Bendita sea la tierra de Israel, Señor, nuestros amados hermanos, tu tierra santa. Bendito sea el Señor en el nombre de Jesús de Nazaret. Amén y amén, Señor. Hasta alaba y cree usted. En la lava y cree usted, en la lava y cleende. Bienaventurados aquellos en la lava y cree usted, que habitan en mi presencia en la lava y cleende. ¿Cuántos pensando y diciendo que ahí se encuentran perdiendo su tiempo en la lava y cree usted? ¿Cuántos ahí en Dalaba y Clem de Rima Limasoa, tomándose a la ligera el habitar dentro de mi presencia? ¿Cuántos ahí diciendo en Dalaba y Clem de Rabalaida, aquellos pierden su tiempo en Dalaba y Cleuste? Y te digo de cierto, Rabalaida, que mi evangelio es para aquel que lo cree, Rima Limasoa. Oh, Rabalaida, porque no te encuentras perdiendo tu tiempo, te hallas haciendo tesoros en el cielo desierto. El mundo se preocupa y se afana por construir cosas materiales en Dalaba y Clende. Se afana en Dalaba y Clende, Rima Limasoa, en Dalaba y Cleuste. Por ahí en Dalaba y Clende, hacerse autosuficiente. Mas te digo de cierto, todo aquel que me ha creído y me ha confesado, Rabalaida, lo ha ganado todo, Rabalaida. Porque aunque ahí en Dalaba y Cleuste, en prueba tras prueba, Jehová te ayuda en Dalaba y Clende, Rima Limasoa. Bienaventurados aquellos que se gozan para venir delante de Jehová su Dios, porque de cierto que ahí todo lo miro, Rabalaida, en Dalaba y Cleuste. Qué bueno es habitar delante de mi presencia. Porque de cierto, Rabalaida, necesitas de mí, necesitas de aquel agua viva y fresca en Dalaba y cree usted. ¿Cuántos ahí perdiendo su tiempo en Dalaba y cree usted? Mas tú, de cierto, Rabalaida, has venido a buscar a Jehová tu Dios, aquel dueño del oro y de la plata, aquel dueño de tu vida, aquel dueño de tu futuro, Rabalaida. Porque de cierto, aunque cuánta incertidumbre hay en tu corazón, cuánto ahí me dices, Señor, si tan solo pudieses saber lo que se viene a mi vida. Pero de cierto te digo que mejor es vivir día a día, Rabalaida, en mi presencia. Cada día tiene su propio afán en Dalaba y Clende, Rima Limasoa. No te afanes, iglesia, por lo que ha de acontecer el día de mañana, sino que ahí en Dalaba y Clende procura estar a cuentas todos los días. Recuerda, iglesia, que mi palabra dice: airaos, pero no pequéis. No le deis cabida a la ira. Ahí en Dalaba y Clende, Rima Limasoa. Bienaventurado aquel que haya gracia cuando viene a mis atrios en Dalaba y cree usted. Porque acaso yo no te doy el aire que respiras. No te doy las fuerzas
con que te levantas cada día en Dalaba y Cleuste, porque ahí también en Dalaba y Clemde has hallado gracia delante de mí, y compañero y compañera te he entregado en tus manos. He puesto en cargo herencia de Jehová en tus manos, Rabalaida. ¿Cuánto hay por qué agradecer, iglesia? De cierto te digo, en Dalaba y Clemde, Rimalimasúa, que ahí en Dalaba y Cleuste te deleites en mi presencia, en Dalaba y Clemde, porque ahí en Dalaba y Cleuste, acuérdate en Dalaba y Clemde, lo que era caminar sin mí. ¿Cuál vacío en tu corazón, en Dalaba y Clemde? ¿Cuál vacío en esta tierra, en Dalaba y Clemde? Porque aún hay gente que ahí en Dalaba y Cleuste, aunque tiene ahí dinero, aunque tiene títulos en Dalaba y Clemde, aunque tiene riquezas, Rabalaida, ¿cuál vacía se encuentra? Buscando refugio en el vicio del alcohol, de las drogas, de las mujeres en Dalaba y Clemde, buscando llenar ese vacío. Más de cierto que yo me he revelado a tu vida, he venido a cubrir ese vacío en Dalaba y Clemde, porque aunque ahí en Dalaba y Cleuste, ahí he dado un propósito para cada uno de vosotros, porque he venido a llenar ese vacío en Dalaba y Clemde, aun cuando ya no hallaba sentido a la vida en Dalaba y Cleuste, o Rimalimasoa en Dalaba y Clemde, porque ahí en medio de tu quebranto yo sigo pintando tu vida en Dalaba y Cleuste. Porque aún en medio de tu desesperación, yo te sigo ayudando. Recuerda que ahí lo que no entiendes ahora, lo entenderás mañana. Qué bueno es crecer espiritualmente en Dalaba y Clemde, para que ahí no vengas en Dalaba y Cleuste y seas cual engañado. Qué bueno es habitar en mi palabra, escudriñar mis escrituras, para que ahí en Dalaba y Cleuste seas ahí en Dalaba y Clemde, discerniendo toda palabra, Rabalaida. Qué bueno es en Dalaba y Cleuste, que aun siendo inmerecedor de mi gracia y mi favor, yo no me canso de bendecirte, no me canso de ayudarte, no me canso de consolarte, Rabalaida, porque hay iglesia en Dalaba y Clemde, aún algunos siendo perseguidos a causa de mí. Ahí en Dalaba y Cleuste, hijos míos en Dalaba y Clemde, siendo perseguidos y acribillados a causa de llevar mi evangelio. Cuán afortunado eres aún tu desierto. Cuán afortunado eres tú que aún tienes familia en Rabalaida. Cuál bendecido eres en Dalaba y Clemde, porque aún Rabalaida, te sigo dando el aire que respiras, para que tengas que glorificar mi nombre. ¿Cuántos de vosotros pensáis en su corazón que ahí estáis bendecidos en todo tiempo? Porque de cierto, Rabalaida, Rimalimasoa en Dalaba y Cleuste, cuán asombrosas son mis obras. Aleluya. Cuán asombrosas son las obras de Jehová en medio de ti, Emanuel. Que aunque ahí en Dalaba y Cleuste eres un pueblo diferente,
ahí me buscas y me hallas en Dalaba y Clende, que aunque ahí te encuentras en otra nación, te sigo hablando, pueblo Rabalaida, Rimalima Soa, o Rabalaida, desierto en Dalaba y Cleuste, que ahí te digo, iglesia, siempre te he bendecido. Todos los días agradece la bondad y la misericordia de Jehová. Todos los días en Dalaba y Cleuste, siempre te he bendecido, Rabalaida, Rimalima Soa, y das gracias a Jehová. Porque desierto en Dalaba y Clende, Rimalima Soa, que en medio de todo yo te he guardado y te guardaré, iglesia, en Dalaba y Clende. ¿Cuántos diciendo, Señor, anhelo sentir tu presencia? ¿Cuántos diciéndome, Señor, quiero volver a tus caminos? Pero cuál difícil se me hace en Dalaba y Clende. ¿Cuántos dejaron su cruz y se fueron tras ahí las cosas de este mundo? Y ahí en Dalaba y Clende, Rimalima Soa, desierto, que conmigo lo tienes todo, iglesia, que ahí yo doy conforme a mí me place, que yo ahí te bendigo conforme es mi voluntad, que yo ahí, aun en medio del camino, te enseño a ser un sacerdote de mí, te enseño a administrar aún tu hogar en Dalaba y Clende, a ser un buen administrador en Dalaba y Cleuste. Rimalima Soa en Dalaba y Cleuste, agradece mi iglesia, aun cuando tengas a tus hijos en Dalaba y Clende, a ir en rebeldía, Rabalaida, porque yo haré de ellos grandes siervos en Dalaba y Clende. ¡Aleluya! Ahí hablábame, y ahí te digo, agradéceme, en medio de aquel compañero inconverso, en medio de aquella compañera inconversa, porque a causa de tu clamor y mi misericordia, yo levantaré en ellos, Rabalaida, pilares, iglesias en Dalaba y Clende, y un día me alabarán también, Rabalaida. Agradece mi iglesia, gracias, y no reniegues, desierto te digo, gracias. No reniegues, Rabalaida, no digáis, Señor, porque me diste este compañero, porque me diste esta compañera, porque me diste estos hijos en Dalaba y Cleuste, Señor, ahí en Dalaba y Cleuste, porque me diste aquello, sino abre tus labios y di, Señor, yo veré tu promesa en aquellos, yo veré tu promesa y tu fidelidad cumplida en aquellas vidas, porque de cierto, Rabalaida, lo que declares en esta tierra también se atará en los cielos, de cierto, en Dalaba y Cleuste. Dad gracias y decidme, ay, gracias, Señor, gracias, por aquel, Señor, compañero que me has por entregado, porque está en la palma de tus manos y le darás el crecimiento a tu tiempo, Señor. Ahí, de cierto, te digo, así debes hacer, iglesia. Dad gracias por aquellos hijos, porque aún en Dalaba y Cleuste han sido los que te han tenido de rodillas delante de mí. Ahí en Dalaba y Cleuste, dad gracias por tu parentela. Y dime, Señor, gracias, porque tú los alcanzarás, porque fiel es tu promesa, Rabalaida,
De eso se tratan mis caminos en Dalaba y Glende. Por fe, Rabalaida, que aunque tú no veas, lo creas de cierto. Porque ahí en Dalaba y Cleuste, dime, Señor, mi hijo será tu alabante, mi hijo será un pastor, Rabalaida, mi hijo te servirá en Dalaba y Cleuste, de cierto, que a su tiempo yo lo traeré, Rabalaida. Ahí en Dalaba y Cleuste, no te airéis en Dalaba y Clende, no te airéis por nada en Dalaba y Clende, rima lima soa, cuando aún no entienden en Dalaba y Clende, sino clamada Jehová. Que ahí mi amor se ha revelado en vuestras vidas hacia los demás, que ahí en Dalaba y Clende, deis de conocer mi evangelio, con cuánto amor y con cuánta misericordia, así como yo te recogí un día, así como yo te abracé y te consolé, ¿acaso yo te digo en Dalaba y Cleuste, lo hice de mala manera? ¿O acaso no vino en Dalaba y Clende mi Espíritu Santo y te quebrantó, Rabalaida? ¿Acaso no vino mi Espíritu Santo cuando menos tú lo esperabas? Y ahí te convirtió en Dalaba y Cleuste. No os afanéis, Rabalaida, velad por las almas, velad en oración en Dalaba y Clende, que el fruto de mi espíritu sea manifiesto en vuestras vidas. Y verás en Dalaba y Clende que así se convertirán las almas en Dalaba y Cleuste. Oh Rabalaida, ¿cuántos aún en Dalaba y Clende se han convertido porque las piedras han hablado? Aleluya. Porque ahí en Dalaba y Clende, rima lima soa, el rato menos esperado en Dalaba y Clende, las montañas han contado mi gloria. Ahí en Dalaba y Clende, mis paisajes en Dalaba y Cleuste han dado muestra de mi amor. ¿Cuántos en Dalaba y Clende en esta hora alaban y glorifican mi nombre en Dalaba y Cleuste? Gloria a Dios, amén. Gloria a Dios, santo, santo, bendito, poderoso, eterno, Dios de Israel. Señor, la gloria, la honra, la alabanza es tuya, Señor. Que sea en mi espíritu en Dalaba y Cleuste, en medio de ti, Emmanuel, Emmanuel, Rabalaida. Que ahí en Dalaba y Cleuste vivas amándome y hagas todo como que lo estuvieses haciendo para mí. Aún en vuestros trabajos, con vuestros hermanos, con vuestras hermanas, con vuestra familia, vuestros amigos en Dalaba y Clende, hacedlo todo como para el Señor. Porque de cierto, aunque ahí hayan en Dalaba y Clende diferencias, aunque ahí en Dalaba y Clende estés siendo perseguido aún en tu trabajo, yo daré testimonio a través de ti. Aleluya. De cierto, que la blanda respuesta aplaca la ira. Santo. Bienaventurado aquel que ama los consejos de Jehová. Ahí de cierto os digo en Dalaba y Clende, hay veces en Dalaba y Clende, que aún es mejor callar de cierto, guardar silencio en Dalaba y Clende, para hallar sabiduría en Dalaba y Cleuste. Iglesia, iglesia,
cuánto te amo. Mis misericordias son grandes para contigo y los tuyos. Gracias, Señor. Recuerda, iglesia, que no es una carrera. Vamos despacio en Alaba y Clemde. Vamos caminando peldaño tras peldaño. Vamos llevando aquella cruz en Alaba y Cleuste. Iglesia en Alaba y Clemde. Tampoco es una competencia en Alaba y Clemde. No es de aquel que tiene más seguidores. No es de aquella iglesia que tiene más fieles en Alaba y Clemde. Es de aquel que me busca en espíritu y en verdad. Iglesia en Alaba y Clemde, ahí escudriñad mis escrituras. Iglesia en Alaba y Clemde, Rabalaida, porque cuando estén dos o más ahí buscando mi nombre en Alaba y Clemde, yo habitaré en medio de ellos. Aleluya. ¿Acaso dice, cuando esté en multitud de multitudes? Porque ahí en Alaba y Clemde, en espíritu y en verdad, aquel corazón contrito y humillado no lo rechazará Jehová. Porque ahí en Alaba y Clemde, ¿acaso no eres imperfecto? Sí, Señor. Pero yo me perfecciono en medio de tu debilidad. Y si el enemigo viene a acusarte, acuérdate que abogado tienes delante del Padre. Orimalimasoa, ¿cuántos ahí creyéndose perfectos? Y ahí juzgando a los unos a los otros, pero debajo del sol todo es vanidad de vanidades y todos son imperfectos. Gracias, Señor. Nadie ha hallado la perfección en Alaba y Clemde, Rimalimasoa, y es por eso que yo, Jehová, te ayudo día tras día, Emanuel, Emanuel. Ayudo a los míos donde quiera que se encuentren, Rabalaida, porque de cierto en Alaba y Clemde, Rimalimasoa, yo pagué precio de sangre en la cruz del Calvario, Rimalimasoa. Aleluya, gloria. Cuán grande es mi amor para contigo, iglesia. Cuán grande es mi amor para con cada uno de vosotros. Ahí en Alaba y Clemde, no os desesperéis, no os desesperéis. Dejadlo todo en mis manos y yo te daré la victoria en Alaba y Clemde. Porque ahí en Alaba y Clemde, fiel es aquel que lo prometió. Amo tu vida grandemente, oh Emanuel, guerreros de Jehová. Amo tu vida grandemente, oh líderes, oh pastores, oh ministros, instrumentos, promesas y pueblo amado mío. Te amo celosamente, Rabalaida. Gracias, Señor. Ahí en Alaba y Clemde, temprano me buscaste, temprano me hallaste. Aleluya. Sea la paz en medio de tu corazón, Rabalaida. Sea mi paz en medio de ti, oh guerreros de Jehová. De cierto te digo, Ebenezer, Ebenezer, hasta aquí te ha ayudado Jehová. Hasta aquí, Rabalaida. Hay palabra de lo alto por medio de este vaso en Alaba y Clemde. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gloria a Dios, gloria a Dios, Dios santo. Toma el control y el dominio. Santo tú eres. Gloria a Dios.
Guarda tu asistencia. Te alabarán, oh Jehová, todos los reyes. Todos los reyes de la tierra, porque han oído los dichos de su boca y andarán en los caminos de Jehová. Te alabarán, oh Jehová, todos los reyes.